Uas nyob zoo na cov kwv tij los sis cov tij laug uas nyob sab tim Nplog na, nej kom kuv thaij kuv cov qaib rau nej saib ces kuv tsis tau khoom thaij li. Ces kuv nyuam qhuav tau khoom thaij rau tag kis sawv ntxov no rau tus no peb saib na. Ces tus no ces tus kuv npaj tos txog peb tag ntag na. Nws kuj heev thiab na. Cov qaib uas sib luag zog li kuv tus no mas tsis muaj tus ncaws zeej yeej li na. Tus no na, yog coj mus ncaws mas tsis muaj tus ncaws yeej tus no li na. Tab sis yus lam tu xwb, yog cov loj zog thiab ces kuv kuj tsis paub thiab no na. Tab sis cov nrog tus qaib zoo li no loj sib txig ces tsis muaj tus ncaws yeej kuv tus no li na. Qhov sab tom no ces yog tis tu tag lawm ces tsis tau npaj coj mus ntaus na. Nyuam qhuav plhis plaub thiab. Tus no na, tus kuv tuav ntawm no, tus no nws sib luaj sib txog tus tom no thiab tab sis tsis kam ncaws li na. Tus no tus qaib mos thiab, tab sis twb loj li tus tod lawm ces nws tsis kam ncaws li, tsis kam ncaws tus tod li na. Saib na, peb sawv daws saib na, tus tom no mas loj thiab khav kawg nkaus li na, yog tus uas nws kam ncaws mas nws yeej khav kawg li na. Los ntag na. Saib na, khav npaum no na. Ok na, kuv tus lau qaib no tab tom npaj tau txog 30 na, ces peb sawv daws pab saib thiab saib puas zoo na. Ok, li no xwb na, sib ntsib na.